पत्रकार संमेलन और मेळावो खूब तेंपान घेतात आनी ह्या नव्या वर्सान म्हणल्यार ह्यो आमचो पयलो गोवा state committee of AITUC हाचो पयलो प्रेस मेळावो. ह्या मेळाव्यांत आमी पयल्या सुवातेर सगळ्या गोंयच्या लोकांक आमी वंदन करतात, तांकां सलाम दितात, तांकां जय जयकार करतात, कित्याक गोंयचो लोक आयज आपल्या फुडारा खातीर झुजोंक लागला. गोंयचो लोक आयज ह्या सरकाराच्या अनितीचेर आनी हुकुमशाहीचेर, दडपशाहीचेर आनी पिळवणुकीचेर उबो रावला. गोंयच्या सत्यानाश करपाच्या मांडावळीचेर उबे रावला आनी अशा वेळार ह्यो आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेतात, ज्या वेळार आमी सांगूंक सोदतात गोंयच्या लोकांक, गोंयचे कामगार, ऑल इंडिया ट्रेड युनियन काँग्रेस, अखिल भारतीय कामगार संघटना गोंयच्या समाजा बराबर, चिरडल्ल्या, पिळिल्ल्या आनी शोशण भोगपी समाजा बराबर आमी आसात. गोंयची आयज देसवाट जाता, गोंयचो डिस्ट्रक्शन जाता, ताची काळजी गोंयच्या कामगारांक आसा. हाका लागून सगळे जे मुवमेंट, जावं ते चिंबेल, जावं ते पर्वरी, जावं ते सांताक्रूज, जावं ते खंय शेल्डें, जावं खंयच्याय गांवांनी, काणकोण धरलेले, बोमा, पेडणे, सगळे जे कामगार लोकांचे जे चळवळी आहात, त्या चळवळी बरोबर आमी आहात. त्याच बरोबर "इनफ is enough" म्हणून एक नारो दिला बाब ऍडव्होकेट फर्डिनो रेबेलो, ताकाय आमी सलाम मारतात, ताकाय आमी वंदन करतात आनी ताच्या वांगड्यांक आमी सांगूंक सोदतात की आमी तुमच्या बरोबर भुजाक भूज दिवन, खांद्याक खांद दिवन आमी तुमच्या बरोबर आसात. अशा वेळार आयज आमी ह्यो पत्रकार सभेंत एक प्रगट करूंक सोदतात की अखिल भारतीय कामगार आनी शेतकारांचे आंदोलन, जे आंदोलन खुबश्या वर्सांनी चल्लां, हाचो आतां एक मोठो एक वाचा फुटला आनी हाका लागून आमी 12 तारखेर, ब्रेस्तारा दीस, आमी सगळे गोंयच्या कामगारांक उलो मारला. एक दिसाचो देशव्यापी संपा बरोबर आमी तांचो तामीळ जावया, आमी भाग घेवया आनी अशें करून 12th February 2026, Thursday, is called for a general strike in all over India. आणि गोंयचे कामगार फाटी ना. हम किसी से कम नहीं. आमी सगळ्यां बराबर आमी आहात आणि आमचे खूब मागण्यो आहात, पूण प्रथम मागणी जी जावन आसा, hold the Indian Labour Conference. Akhil Bharatiya शोशण, I mean, जे श्रमीक कॉन्फरन्स जो आसा, इंडियन लेबर कॉन्फरन्स, जांतू सरकाराचे प्रतिनिधी, मालकांचे प्रतिनिधी आणि कामगारांचे प्रतिनिधी असतात, ते all India the Indian Labour Conference घेयनासतना ह्या सरकारान कामगारांक आनी कामगार वर्गाच्या फुडाऱ्यांक कॉन्फिडन्स घेयनासतना, स्टेक होल्डरांक, जावं एम्प्लॉयर जावं एम्प्लॉई, तांकां कॉन्फिडन्स घेयनासतना तांणी ह्यो चार काळे कायदे म्हणटा आमी, चार लेबर कोड काडल्यात. हे चार लेबर कोड आमकां विचारलं ना. आमकां आमी आमचें ऑपोजिशन आसा वय, तरी आसतना ह्या सरकारान हे चार लेबर कोड काडल्यात. ताका लागून आमी निशेध म्हणून आमी हो संप पुकारला. एक न्ही, दोन न्ही, गेल्या 4 वर्सां आमी पांच संप केल्यात. There are more than five general strikes, nationwide strikes, during the last 4 to 5 years. Now, this is a strike which affirms that we do not want those four labor codes. Withdraw the four labor codes. ते विड्रॉ करा, कित्याक इवन तुजो आरएसएसचो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ हाचो फुडारी भगवत तो म्हणटा की इवन युनिफॉर्म सिव्हिल कोड सगळ्यांक लागता. ह्या देशाच्या युनिफॉर्म सिव्हिल कोड हाका you take the stakeholders into confidence. जे लोकांक एफेक्ट जाता तांकां तुमी कॉन्फिडन्सान घेयात. आतां भगवत आणि RSS is the ideologue of BJP. तांकां मार्गदर्शक यो आरएसएस. ताचे जर विचार असले आसा की सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवंक जाय म्हणून, जाल्यार लेबर कायदे जेन्ना करतना तेन्ना स्टेक होल्डर्स म्हणल्यार कामगार, कामगारांक जो अफेक्ट जाता ते जर कामगारांक उलोवपाक अधिकार ना आनी तांकां स्पेस मेळना जाल्यार कामगार कित्याक वगैरे रावतले? So we are demanding that immediate convening of Indian Labour Conference. दुसरें म्हणल्यार हे चार लेबर कायदे तुमी फाटी दवरात. You keep them in abeyance, withdraw them. Actually, national demand is that all the four labour code should be withdrawn. तशेंच आमचे नॅशनल ट्रेड युनियन्स आनी संयुक्त किसान मोर्चा, एसकेएम, तांणी आमी सगळ्यांनी एक डिमांड केला की शेतकारांचेर तीन काळे कायदे केल्ले. ते शेतकारांनी एक वरस दिल्लीच्या बॉर्डरीचेर रावन झुजोन शेवटाक ते तीन काळे कायदे भायर मारले. जाल्यार सरकाराचे नवे नवे योजना हे जे तीन काळे कायदे करूंक फावंक ना वा पावना ते they want to bring through the back door various legislations to bring in those or implement those three anti farmer legislations. So आमी म्हणटा, like for example, the seed bill. The seed bill which is introduced in the parliament, which could not be passed. The seed bill is one of the examples. That way there are a plethora of legislations. आता nuclear bill, the nuclear bill is a great harm for the country. कित्याक nuclear material, nuclear reactors, nuclear energy is going to go in the hands of, or already gone in the hands of the private investors. आणि हे प्रायव्हेट वाले दितलेच न्ही. There is no law of tort applicable, no compensation payable. They can do what they want. If there is an accident like Bhopal tragedy, जाल्यार कॉम्पेन्सेशन दिवपाची गरज ना. लोकांक आयज ह्या गिरेस्तांच्या हुकुमशाही आनी गिरेस्तांच्या आशेक लागून लोकांक बळी करूंक सोदतात. हे सगळे डिमांड आसतना आमी हे सरकाराक मागला. कितें म्हणून आमचे खुबशे डिमांड आहात की शेतकारांक लिगल गॅरंटी दिया of MSP, minimum support price, cost price into two plus 50%. यो स्वामीनाथन, डॉक्टर स्वामीनाथन हाचो report, one of the illustrious sons of India, ताचो रिपोर्ट. ताणें सांगला, you must do this for the farmers. If farming जे आमचे अन्नदाता आहा तांचो जरी तर फुडार जातलो जाल्यार अशें करून तांणी आमचे खुबशे डिमांड आहा: withdraw anti labour farmers policies, protect land, livelihoods and food security. Food security आमी म्हणटा रॅशना कडल्यान जो आमकां धान्य मेळटा तें स्वच्छ आनी स्वस्त आमकां मेळपाक जाय. लोकांक गरिबी म्हणटात. Prime Minister Modi, I am not trying to digress. Prime Minister Modi talks about 80 crore of people who are being provided free rations. It is a sign that the people of this country, 80 crores, are poor, are hungering for that rations. जाल्यार give them the food security. अशेंच म्हणून आमचे खुबशे डिमांड आहात. पंचायत कामगार, तांकां सेवन पे इम्प्लिमेंट जावंक ना. कदंबा कामगारांक एरियर्स मेळोंक ना. तांचो provident fund from 2009 12 पर्संटाचेर देंवयलो 12 पर्संटाचो 10% केलो. तो तांणी परतून हें करपाक जाय. काल मोठो कदंबा भवनाचेर मोठो मोर्चा रिटायर्ड कामगारांनी व्हेलो. त्या त्या कामगारांक आमी जय जयकार म्हणटात. त्या कामगारांक आमचो फूल सपोर्ट आहा. एआयटीयूसी आनी केटीसी ड्रायव्हर्स अलायड एम्प्लॉईज असोसिएशन आमी फायट दितात की कामगारांक संरक्षण मेळचें, जे कामगार रिटायर्ड जाल्यात तांकां एरियर्स आनी ताचो प्रॉव्हिडंट फंड कितें आहा तो मेळचो. तशेंच इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान जितले वेकन्सी आहा ते सगळे फिलअप करचे. राशींनी वेकन्सी फिलअप करिनासतना दवरला. तशेंच पीडब्ल्यूडी कामगारांक equal pay for equal work, जो बाब मनोहर पर्रीकरान एग्री जावन सिक्स पे इम्प्लिमेंट केलो, सेव्हन्थ पे अजूनही तांकां इम्प्लिमेंट करूंक ना. तशेंच settle the issues of parity and R&D. R&D कामगारांक सिक्स्थ आनी सेव्हन्थ पेचो अजूनही एरिया ओवर टायम दिवंक ना. हे सगळे डिमांड आमी सरकारा फुडें दवरल्यात. आंगणवाडी कामगारांक 2000 पगार वाडयता, आंगणवाडी कर्मचाऱ्यांक आनी हेल्परांक आंगणवाडीच्या 1000 रुपया वाडयता म्हणलेले, तेय कांय करूंक ना. आनी 12 तारखेर, 12 तारखेर आमी सगळ्यांक उलो मारला. आमी पणजे एक मोर्चा, भव्य मोर्चा काडपाक थारयला आनी ते सकाळी 10 वाजता कदंबा बस स्टँड आसून आमी पणजे आझाद मैदानाचेर मिरवणुकी काडून आमी जमतले. आनी आमी शॉर्ट, व्हेरी व्हेरी शॉर्ट एक मिटींग घेतले, कित्याक आमकां चड इम्पॉर्टंट की लोक जमो जावपाचो, लोकांची ताकद आमी प्रगट करपाची. Why? Because the voice of the people is the voice of God. देवाचो आवाज, ध्वनी, देवाचो आवाज तो लोकांचो आवाज. लोकशक्ती आमी दाखोवंक जाय. आनी हो सरकार भिजकोरो सरकार, यो सरकार लाबाड सरकार, यो सरकार लोकां विरोध आसलेलो सरकार, यो सरकार अँटी गोवन सरकार, यो सरकार भिजकोरो सरकार, यो सरकार करप्ट सरकार. I can tell you, this government of Pramod Sawant, Doctor Pramod Sawant, is a corrupt government. आणि ह्या गव्हर्नमेंटाक लोकांनी भायर मारपाची गरज आहा, कित्याक they have outlived their utility. त्याच बरोबर हांव सगळ्या ऑपोजिशन पार्टींक सांगूंक सोदता, स्वच्छता दवरात तुमच्या पार्टीन. तुम्ही चमचागिरी जी बीजेपीची करता ती बंद करा. दाखोवपाचें एक दान आनी खावपाचें दुसरें, तें बंद करात. आमी सांगूंक सोदता ह्या ऑपोजिशन पार्टीक, if you are a credible opposition, people will rally round you. Because you are not a credible opposition, people are going after BJP. Mining काबार केलें ह्या बीजेपीन. सगळें कितें लायवलीहूड आहा तें काबार केलें. लोक जे आपल्या दिसपट्टो ग्रास जे येता तो बाजारांनी आपले तो 2 रुपया कमयता, ते सुद्धा ते इन कितें कितें म्हणटा ताका, smart city. What the bloody smart city? Your garbage is strewn all over. What kind of smart city is? There is no light, there is no water proper, there is no proper sanitation, and you want to call it smart city? And what kind of smart city is this? People are being displaced from their livelihoods. ताका लागून I think all the people of Goa must rally round, and AITUC will always be there and all our trade unions will be there to support them. On 12th February, all the workers, as many as they can, will assemble in Panjim and we will tell the government what has we have always been saying, that come down, तुम्ही होश में आओ आणि लोकांचे प्रॉब्लेम सॉल्व करात, कामगार वर्गाचे प्रॉब्लेम सॉल्व करात. त्याच बरोबर it is a message to the central government that too long you have been fooling people. जुमला जुमला करून ह्या लोकांक फटयल्यात, इव्हेंट मॅनेजमेंट करून सगळ्यांक फटयला. आणि ताका लागून अँड ताका लागून खुबशे विशय आहात, including the recent trade with US. Recent trade with European Economic Union. There are a lot of this one loopholes in those agreements which are against the people or against the farmers of our country, and we are going to give a clarion call for all people to assemble together and come and fight together, because it is better late than never. Thank you very much, my brothers and sisters, for coming for this press conference. We have with us Comrade Prasanna Utgya, President of AITUC, Comrade Raju Mangeshkar, who is the Vice President and also the Treasurer of AITUC, a veteran leader. And here, Comrade Rajendra Verenkar and Comrade Suhas Naik and others are gone to the ते गेल्यात हांगा कोर्टान केशीक. We are fighting this ESMA which the government has imposed. We will continue to fight both in the courts and also on the streets. Thank you very much. Comrade, you have charged about Pramod Sawant, the government is a corrupt government. Can you elaborate about it? Are you angry about it? Because the president said we have to prove it. Who? Babu. Yeah, when you take your commission secretly, what you can prove? When you have got the entire administration which is trying to shield you, what can you prove? And when, if it has been proved, there are so many instances, they have put a lid on it. And how all these MLAs have defected to the BJP overnight. MLAs who said, I swear before God and God has this. All those MLAs have this one defected. How they screwed Mr. Lobo, that MLA from Kalangot, and not only him, his wife also, all of them jumped into the BJP. How they have managed? They have done it through corruption only. What else? Without corruption, nothing moves in Goa. So let me tell you that proving is something they themselves know. Ki they have to give an account that if Ms. Dr. Pramod Sawant believes in God, then he must know that there is somebody right up there who is going to take his account. तेजो तेजो हिशोब घेवपाचो आहा वयर. So let him know that he when he goes up, the first thing God will ask him, how many crores have you brought? Will you आसतले तें तेन्ना? What is he trying to tell us? How many lands he has bought in Maharashtra? Has he disclosed? No. Okay, काल सरकारान एक सर्क्युलर काडला फॉर जे ट्रान्सपोर्ट इंडस्ट्रीन आसा तेंच्यांनी स म्हयन्या खातीर स्ट्रायकार वयचे. एजमा सरकाराचे जे सर्क्युलर असतात, they are always there. Anything strike notice दिल्या बरोबर ते सर्क्युलर काडटा. But tomorrow all the transport workers, that is Kadamba Transport Corporation, they are joining. Even today they are holding a meeting. They are holding their all gate meeting and they will all join. So hey They have implemented ESMA in pharma company also. Tomorrow all pharma companies boycotting the work, they are joining. Just now one pharma company was here to tell us that they are also going to ask the casual temporary workers also to boycott the work. Their employer has said that I know that there is a strike and there will be no work. So point is, your सरकार भितकुरो सरकार, your लोकांक भिता, and it is a sign that the people and the working people in Goa are alive. आज जिते आहात कामगार म्हणून your सरकार एजमा लायता. सो ते म्हणे की काल जेन्ना कदंबाचे जे वर्कर्स असले तेंच्यांनी प्रोटेस्ट केलो म्हणून मागीर तेंचे तो सर्क्युलर तेंच्या खातीर. No. It was not because of जायत जायत No, ना comrade, जायत not because of ना ना that. Because यो ताका एक संवय पडला. कितेंय जालें they will send an ESMA, thinking that हे पळय चुट्टांचे सरप आनी चुट्टाचे हे त्या पळयतकच लोक भियेतलो म्हणून. पूण हळूहळू we will also, like certain vaccines you develop, what they call it, Immunity. Immunity. So over a period of time, this ESMA also, we will develop immunity. And not only that, you don't have any alternate framework to resolve these problems. So you are using a blanket ban on strikes. What does it indicate? As I told you earlier, it is a sign of a weak and frightened government, of government which is shaking in its foundation. And yesterday those workers are all retired employees. In what way ASMA is applicable to them? He has made ASMA applicable because we got a union, Kadamba Transport Corporation. We are having R&D union is with us. All government employee essential service union are with us. So that's why they have implemented ASMA. And this is not first time. Every time when there is a national strike, they implement ASMA, but workers come on the road. Okay, Comrade, one more thing. You have mentioned about electricity department has lakhs of Hundreds of. Vacancies and all. आता जर मी गोंयांत पळयता Goa is second unemployment state. How you see on that? Comrade will answer. In electricity, there are workers who are working as casual daily wage workers for last 10, 15 years who are to be regularized. So government recently, when discussing with the union, some workers, if they are working, join the established at the age of 25 and 20 years they have been in the department continuously and they are cross 40, 45, then government should give some relaxation, regularize them. So they are not done. Now there are some 60 to 70 workers who are continuously working for last more than 10 to 15 years. They have to be regularized. Plus And, there are vacancies. and plus there are vacancies also. They are not being filled up. And they are not Regular being filled up. Vacancies are not filled up. Thank you. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.